Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni ta kuktai bukuk song. Kaitor kaham bini hamjak ma pai playa chung joto bai tongo hani bagi paji chung joto no. Kaitono hambai relai nai. So tini ni topik ke belai keno important te belai keno nan kukma aboni bagi angrok no koi nai. Norok notebook kaisa yago nadi te kolom kaisa te Bible kaisa norok ni logio nadi te norok sidi. Tani bagi tini ni topik ke obosep. Je ma fa cerai ingyarong. Norok tamok lagi cerai no manai. Ang semen norok ni bekau tini belai kena tekto. Belai duku manjak. Bisa kelai buma hanjak nai berirok. Norok ni bekau belai tekto tongo. Belai kena birman tongo. Jorowo besai bai hanjago. Jorowo bekra juk bai hanjago. Jorowo parani borok bai hanjago. So kebang ma ba norok ni au kunjuo omahai kok boleh banji hai irai omahai kebang ma sajagi norok ni bekau tini belai kena tekto tongo. Pia tini video ni bising norok na sana macam cini kaitor tabu bo ketang tongko bo cino hamari rubo. Abun bagi puilan ni sim paitak joro video no naidi kaitor no hamari klai nai. Abun bagi video je sajak ma hai norok klai kangang ke kaitor ni hamari no ya chakri nai mano. Tani bagi mala ang je mokol bai tang duk mani abun tini norok no share kena ni macam. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Kristo ni takok tai bukuk song ang 2020 jepro ang sentaro kaisa sentaro tangga kotoma ka hampi nani bagai ga ngoro family visit kana tangga Kerala ni borok bai ke family visit kana tang man yagulo khoroksa couples bai malaika ga khoroksa couples malaika borok big busai belai kana poito gunang tai belai kana kaitono suri nai borok ige jepro chung borok ni nukungo suri nan ni cengkang kano borok sungno kaisa koksa ga brother chini bagai suri di cheng serai ingya 2016 wa kajek mani 2020 ka cheng tabu bo cerai ingya ko nam chungi tongo ingya angai tongo cerai ingo bohogo torogo eba cerai lai thango belai cerai torogya ngai thango ni saka geno cheng borok ni bagai surinani chengka kaiton tani surika kaiton tani cheng lob lai kha bo kaiton cheng baju lai kha borok ni bagai cheng mokol mukte ki lai surisan ka ke surisan pro kaitor chini group ni kroksa borok no hai ni koksa ka phola katha ni bisingti borok no sengdi borok kaizak mani din ni horo je pro borok kenai kaisa thui tong pro borok tamo nei kok chablai giching no poriskar ke kaitor saka borok hai nei kok chablai kham ching tai 2 bosor ni pore rang puisa khlai charai englai nai nei saka nei kaitor suno saka ngacheng okok no big busanya chengka norok kaizak mani ulo norok kenai omahai ni sidan thorok dan nakha omahai ni norok kokro dapcha laika 2 bosor ni ulo charai ngai nei kan borok ni saka chinga kaijak pro rang puisa belai kan kre abuni bagi cheng buan sok laika 2 bosor ni pore ke cheng sarai khalai lai nai ke tewi sai nai cheng sur laika sur lai pro kaitor saka obono kaisa mistake khlaika borok kaitor ni buskango nei saka tamni bagi nganggi bosak kaitor direct no saka brother no ani jaga no borok se nai tongsio borok wansu go borok kenai kaisa tongkhang cerai ngai hinai haya ang hiali rekache borok cerai no yachak ki manai pia ang se borok no bupuru nai ria ba ang se decide kainai ang se decision na nai pia borok ani jaga no borok se decision na siwo kaito ni apuila dagi mano sebaika ang simisini ni sumreka to ano karaitai kaisa na tongla pia borok kenai bihig besai sakbai tang kaito ni jaga no nawi borok wansok laika tabuk seng khlaya ni borok decision nakap so chikon sa mistake by kaitor borok no hamari ria khlai tongkha so ni kriston takuk tai bukuk song jepro borok no seng saka norok tabuk kenai kaisa norok tabuk kaito ni buskango norok kok marnai chungtini ni simi kaitor omahai ke tai kok chaplia nungno chini kaito nungno chini surai nungno chini bagi wansok nai nungno chini bagi kaham hamya bebak khlai nai ni borok no seng saka suridi nai apru borok surina ni chengkha borok seng saka norok tabuk kroksa nakar mong sanlai di osaya ni bagi borok kaiton borok kenai nakar mong salai kya tai borok kaito ni thani bo nakar mong sanlai kya borok ni acaya na bagi ngana apru ngana chung borok ni bagi surika borok no buskango yasko sungruka chung borok ni bokrogo yak berawoi sung surika prayer khleka tai suri mani ulo kaisa miracle chengkhani kriston takuk tai bukuk song tabuk 2024
tabuk borok ni nukungo cerai koroksa cela tongo 2 bosor ni cerai. So ni Kristen takuk tai bukuk song borok khabai khukbai bihik busai thansa ke suri wui borok kaito ni thin nakar mung sanai borok ni je chaya samung khlaiba nakar mung sanai kaito ni thani suri ma bai borok haina hai kaito ni hiale no ya chagai man khap tabuk charai chala busa 2 bosor ni cerai mung mukung tongo. So ni Kristen takuk tai bukro chungbo haino kaijak mani ulo chung bihik busai zorawo chung kaitor ni dagi matei tongya. Kaito ni wansok mano chung yachagai ni awi chung sini wansok mano se chung sini langmo phnang nani nayo. Pia muitu naragdi ani life ani icha abo osung saro machango Instagram reels WhatsApp status YouTube short videos oro rogo se miliwo ani life ani icha. But nung kroksa jisu no poito klainai kaitor no poito klainai borok kaijak paimani yaglo nung jisu no poito klainai ke nini life nini icha nini life jisu ni icha se. Jadi nung nini life nini icha ka tong hangang ka tawan so di nung kaito ni hamari manan nung hazar doktor norot tangdi hazar osai norot tangdi no chance because sudu kaitor simi se hialino chenori mano cerai ni hialino. Praise the Lord. Hallelujah. Omoni bagi tini jodi kunui bihik besai rong ni hai norok ni nukungo bo omo hai norok bihik besai kok sap lai ma tong hang ke norok tini yasku sungai subra jisu ni thanio nakar mung sana nango norok ni nogo suri ma jago. O kaitor ang sumsok lai ka ang chayak lai ka nini jaga no chung naka bagi ang nini tani nakar masano subra tini ni simi ang omo hai samung tai klalia an lang mawo nung se nini muchung mate ano nang hamare klai di nini kaitor ni tani mokol muktoi ki klai suri san ma bai kaitor ni asuri mano khanai tai nono acharai kathar rirna. Praise the Lord. Hallelujah. Tamni bagi kecing padi elambago pori lainai Luke chapter 1 ceng oro sabis ni simi atris jora pori ke aro kaham ke nugo obona ang norok no moito klairina ni muchingo Luke chapter 1 26 to 38 obo norok pori nani nang nai norok jepru bihik besai surinani sekang 26 Luke chapter 1 26 to 38 norok obono khorang kotor ke surimani yaglo norok khorang kotor ke porimani yaglo norok khorang kotor ke masuri nai apro kai jono hamari khlai nai oro ching elambago pori ke nugo oro kaham ke norok khanawi nai di apro ke suari bono saka tawana di Maryam kaito nono maya chakha nung sak deria enggai besar sela koroksa bawana nung bono jisu nei mongfadi bok kotor engana tei kaitor ni kaitor kotor ni sajala henjagana tei subrai kaitor bono bini bosong Daud ni acuk thayungo bono ruwana Jacob ni bosongo bo bugra enggai tongplai nai tei bini hani paimung tonglak Maryam suarino hai nei sakha Koroksa cela bai fano se tongyako abo bahai ke engnai. So ani Kristen takuk tai bukuro o Bible verse oronor kaham ke purina de ama meri aswari no poriskar ka saka ang koroksa cela bai fano se thuyako amo bahai ke anga cela busano manai ni ama meri prasno klaika. Kubuino o sungsaro scientifically te naya thanga ke borok ni bisingo cela bai brui thuya angka ke kun dino dusa bai se manja besa enggi se manja but tabuk ni o modern jorawo angka ke cela rogo besa bawo bori rogo besa bawo tani bagi scientifically tabuk te develop angka scientifically tabuk te develop angka tabuk te bo doktor kaham paika borok ni o tubeless ni kahe tongo tube te khaimani abo cerai bo tongo tabuk kebang ma tongo but reality o ching oro ama meri ni ajorani 2020 sekang ni ajorani gotona na naine ke bele wana masincha ajora o omhai doctor okri omhai scientist okri omhai kotor samung khaina ni ajoro omhai mungsa okri ama meri prashno klaika ang khoroksa chala phana sthya ko ang bahai ke abo ngai so chala bai brui thuyawe aba achala ni aroni o manai bisingo habiang ga kuno dina brui sak diaria enggai sembanya abo scientifically abo proof tawo rei manya abo esu engya
gicingorot saka suari hai ni saka pola kathar nono kobol fayona haike kaitor kotor ni fan nono kobol fayona aboni bagai achurai kathar bo kaito ni sajla hunjak nai tamni hinke kaitor khlaimain ya abotui samu mungsa panokrui. Praise the Lord. Hallelujah. Okobro mutu kladi kaitor klaimen ya omohai samo mungsa bo krei bo bebag no klai mano. Tini nung poito klanya nang nai ingi mano nung 5 bosor kan ini cerai manja. Ingi mano nung 7 bosor kan nung cerai manja. Ingi mano nung 3 bosor kan nung cerai manja. Pia moito narade ama merile selabasi tuya, selabasi tongya pia bo ketar brei nok thara samung klainai pia selabai tuya oina phola katha ni bising tei ke Jisu Kristo no osungsaro rohor ka kaitor selabai brei tuya oi se kaitor bini sondre sajla no sungsara achairi manong angke kaitor se norok no gnei kaisa ke thepa kha kaitor se norok no bihek besai ni chongoi rekha kaitor norok ni bising ni besa achairi manya omokunu kokda kaitor asuda phan krei khana sini kaitor amsuda weak amsuda durable kaitor no sini kaitor engka fan gnang bo engka wonderful impossible na possible kainai kaitor khlaimia omahai sama mungsa bokrei in this world all sungsaro kaitor khlaimia omahai sama mungsa bokrei obo kebangma norok no proof rei mano tabuk bo all miracles rok ngai tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Jeng elam bago porike jeng nugo Abraham by Sarah ni kok jeng oro porina nango Bible lo porike apang besar ni 17 porike jeng nugo 17 oro porike jeng nugo 17 ni sulo ang bono hamari renai te ang bini te ke cela besar khoroksa banai ang nono hamari renai te bodo farok ni buma engnai pia bini aroni no borok ni bubagra rok engnai haki Abraham hawa botok ke kelai khulumka te bekha bising menei hai ne saka umor noka bisi sarani borok cakra engai buda busa manokom. So Abraham tam saka kaito no asuk burucuk engai tangka risuma bo thagai tangka bo menei se kaito ni besa menei se bo saisiwa bekha bising go tahu boda bo kunu cerai endang no nei bar ani Kristen takuk tai bukro Abraham wansugui manya kaitor omsuke fan gnang nei yes Abraham wansugui manya o samuna khlai phunuka soi no jeng athrowa porike nuka Abraham cela bisa kroksa manka bini bumung tamong ke jeng saimono Isaac bini bumung tamong ke Isaac. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Kristen takuk tai bukro asuk burucuk scientifically abo kuno proof sikrei borok khoroksa risuma thagya nole scientists opono kuno besa english manya burucuk no abo usungya but kaitor khlaif nuka a kaito ni a samung kotor manonugui Abraham belai keno poito chaka te Abraham tiasak jora kaito ni selen ngai samung khailangka. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristen takuk tai bukro chini kaito rungka impossible no possible kaina se belai hamja gotan bongka kubui kaitor fan kra kaitor bongka wanama sinja samung klaine kaitor monor wansugui na nai ruti pasta bai chula 5000 borok rokno mai charkha ruti charkha ruti pasta bai 5000 chela rokno charkha norok moitu tongni a Jisu Kristo sabo tai cabaya barase tai 12ta ura kupulung engka sabaya barase 12ta ura kupulung enggai borok or rutino tlangka achrai ni uklogo so ani Kristen takuk tai bukro ombelai no impossible abo enggai si mayo sangsara scientifically but obono engrai punoka this is called miracle. So ani Kristen takuk tai bukro nengje borok no surwo nengje kaito no khulumbo nengje subra Jisu no maniwo nengje poito klemena Jisu abo sadron bumungya o Jisu ni mung abo osungsa ni mungya abo angka chukna hanimong bini mongo chukna habai osungsa ni yakrai chokam bini bisingti surikano chung hamari mano abo poito tongani nangnai abo neng sai mana nangnai
Ani Kristen takok tai bukuk song obot bagino ang tini norok no video ni bising share kanani muchungo poito krak indi tini ni simi norok ni nukungo suri mung pana nang nai don't think big suri ma bai simi trai ngai busai suri ma bai simi trai na no norok big busai norok tini ni simi kenoi kaisa ke ma suri nai Oh Bible verse norok salbrum brum pori masuri nai Luke chapter 8 27 simi 38 zora norok omona full pori hoi norok big busai achu goi norok ni nukung ni suri ma thansa ke khlainya nang nai kunui kaisa ke khlainya nang nai apro nang nuknani nukunga hamari painai so ani Kristen takok tai bukra ang nuka mokol baitang tini a boro busuk tongthok chungno hiali rok raparka o belai hambai takok norok ni suri mani bisung tini ango traino manka nei Soani Kristen takok tai bukro abon begang tini norok no video ni bisinte sanani muchungo omobo haino Kerala ni borega Tripura jetse Tripura ni ang bumung norok no sanake sawoi mano pia bo big busai belai kono poito gunang big bo busai bo borok ekdom suri nai borok no pia borok ni asuri mumbai borok ni a big busai thansa tonglai mabai kaitor bo borok no hamari klaika tegisani kok no muitu narak di ozrawa bichu samahai O sungsani bororok kenoi kaisa kok kaisa enggei ani thani suri kangang ke ang chukna hani jen nangma borona bebang na nai nei sao tai kisa ani nuk chini Tripura ni kaisa problem tamo big busai ka thalaya soni Kristen takok tai bukro abani bagi tin nukung kebang ma bailai jak nukung kag lai jak nukung kagai tangka big alada chala kharo chala alada buri bai tonguyo belai kana seleng masin cha sumsok rok khai tongo chini borok Abani begani Kristen ni takok tai bukuk song ang norona sana muchungo neng bihik bai chuki kaisa thunai chamong kaisa chanai kok salai nai thansa ke tongnai o big busai se thansa angri manliya angang ke norok ni surima bai ke kaitoria chak sinai Jeng big busai se thansa angri manliya angang ke chini surima bai ke kaito chuno utor sinai norok nanu sai sidi tabani Kristen takok tai bukuk song Tikno kaitor pangnang kaitor bebang na klaimono manya ya but bini bok chini tani kaisa responsibility rekha bini bok chini tani kaisa manthai tongo kaisa bom nainani muchungo obuno jing thancha ke tongani nango big busai at least tang thancha ke tongai suri ka ngang ke noroni nukungo kebang ma sojam samro norok nugnai big busai jodi noroni busani bagi thancha ke suri ka nina am busan langmas laijagai tangnai nukha abang mokol baitang ba Tripura sarong bisingono Ti norok bo tini khaidane nango osamungno pe tini ang norok din lang mo kaisa nogo ang kotuma kampir bro belai ken seller suri nani seller giza nogo tangnani seller but hamari ke manani muchungo pia giza nogo tangnani seller babel pori nani seller suri nani seller pia manale muchungo kaiton thani hamari bahai ke ngai ani Kristen takok tai bukok song tini belai ken kha khamo okok ang tini norok no share khaina muchungo belai ken kha khamo Nukungo family visit kena tanggang ke bi ke nogo tongai busai ke nogo kroi tamni bagai busai ke samung khaina go ang saya norok no samung khlanya nangya nei at least nini tane sapta o 7 din tongo a 7 din bisung nung 6 din samung kayo 6 din samung kayo at least robibar salsa nang kaito no jorari menya pia nung joto joro nini samung bachi nang palia pia manna bole muchu kaito tani hamari pia kaito le sakha ani kok no norok mani di bible kisa sung porinane nango John chapter 15 ni 10 dam saka norok ano hamza ke ani kogno norok ni bisingo tona nangnai angbo kaito na hamza ka kaito ni kogno ani bukha bisingo tonka so jisu ni kogno chingchini bukha tona ni nango o jisu ni kog saka thansa ke tonglai di nok tharo thanglai di suri lai di elang bani kok thano pori di o jisu Kristen saka bachung tini sao jisu no to da hamza ni sig norok joton sanai I hamza go nai But ani Kristen takok tai bor hamzak ma bai simi pa ko bini kok no bini ob khaw ton thangka apru sin kubai soi se jison hamzak maklo so ani Kristen takok tai bu khugrok ani purpose of norono hna norono kutukna ni but I want to correct you as a preacher ang norok no sotik lamano phringyang ke ang butini mazrai bejana soba jisu Kristo bai bagi tina ang norono okok no sawo kubui kok no norok nang sawo ta selerdi churi nani bagai Nini nukungo haimia chayak ngi tonga kai to ni thani thangdi big busai nok tharo tangi suri laidi nukungo badal pori di nukungo suri laidi big busai kai to ni hamari phainai
Ani Kristus tak kok tai buku jadi ni nuku tabu serai ingya ngai tongo ngang ka ang norok na asung ko nya mucungo norok bihik busai poito krak ngang nang nai norok ni sal brum brum bagat pori ma tongo nang nai norok ni sal brum brum suri ma tongo nang nai proti rabibar you cannot miss rabibar ni salole neng tai miss claiming ya jadi neng kai to ni kombo poria bihik bai ba thansa ke surya girja nogo ba thangya phecharai ma na mucungo abo angla Obo henggelak. Abo begini Kristen tak kok tai bukrok tabo girja nok rogo kotuma kampian tak belai dukun nango beri rok kebang ma girja nogo cela rok kere. Ki beri rok simi da kai tono nangsi beri rok sim da hamari nangsi cela rok nang lihat da. Ang bo korop cela tini norok joto cela nang sana muncung norok joto obidu nai tong nai rok no. Morok joto joro ne biji wono tong nai samong klai rang aja na nango ne norok ni bi norok girja no honai. Tawan sudah nini bi girja tang mai nini pola matang zak na nai ani Kristen tak kok bukrok. Nini polano neng sema matang nai neng nini bihik no coba cuk kena nangor kenai kaisa nei kai to cuma senaman yaglo obno sekali kiwo sini besai rok bisa sekali angor celarong sanan muncung kubiko angor sanan muncung beri rok tongo bat beri rok kup kom tabung norok jakuno jaga motor giza nogo tang di beri rok 70% present tongo celarok kuri ang sekatam norong besai rok kiri kata tongo nogo si Soalnya Kristen tak kok tai bukrok ang norok nokok sanani mucungo tas sekak di kai to tepa mano norok sekak itu ngo celarok norok ni bigno cimi norok 400 represent khanene rohoro abo represent khaijak na ya neng sakbai tang nok tharo thanang abo nini bo responsibility nini bo daikto tongo abo meni Kristen tak kok tai bukrok ang obidu ni bisunti norok no sanani mucungo norok nukungo thansa tonglaidi Norong nung tabu cerai kering itu ka ang semen norong abeka ni dukuno pan abeka duku simi ingai tongka giza nogo tanya surya badal porian ke bahai ke ah hamari manai bahai ke ah duku ni nung yogi manai jisu ni bagai nung nok thara matang nai tawan sok di je badelo pori sing hamia hamanuk mani nogo asugoi tongnai borok khorok sapono o bible phunuk manglak bo hamai thangka nai bini bupapono bini busapono eba bini bumapono thangai kai ton thani request ka jisuni thani wo thangla yo pal baksa ke poito bai tai borok jotona hamari mane kipli peka norok bohane bihik busai kai ton thani o phainani nango suri mung tongani nango bible pori ma tonga nango nok tharo thangma pongo tongani nango tai kaisa main point you have to avoid sin sumsok no yakardi ang o sumsok no toi tini tai kaisa sanai tini ya next video kaizak nai borok tamo toi sumsok klai abono toi ang khnani video ang norok no share klai nai don't miss jadi o sumsok norok kne kaisa bihik busan tini o sumsok tongkang ke no chance norok ni busa drug addicted man norok ni busa poraman yang ngai norok ni busa hamai chai yang ngai nong nukung orang puisa ni bial ngaje puru asum soro norok ni tani tongkang ke abon bagi next video nayata tong di abo bela important praise the Lord hallelujah ani Kristen tak kok tai bukro abon bagi ang tinini o video no amsuk no sai matang namu chengo sama jaga saya tongkai abon norok ni bekau belai kok krak sama takam non tanna karma sano anu no nakar jadi pia abon sanani muchengo norok kene kaisa anglai di thansa ke surulai di abri ma cerai besaman kata bu 2 bosani cerai logi tija nengbo o jisu no poito klai ke nengbo obo manai mano jisu bono hamari mahai nono bo hamari nai amen hambai